tulaskäijä Eestis. Elas Lätis või kus ta elas? Ta elas jah, seal Häädemeeste kandis, seal Läti ja Eesti piiri peal ja seal on ta siiski käinud külas. No nendest asjadest on ju siin Eesti lehtis. Jaa, ja see on kirjutanud, kuidas ta maeti, et ta on Tallinnas. Jaa, just jah, maetud ta maetud. Niimoodi on need otsad. Niimoodi asjad on, jah. Ja siin vist ja Gustafsson on just Siberisse ära surnud, ta naine suvi siin iljaajast võitki juba kui me, kui me tagasi tuleksime, siis, siis Rootsi, sina siis, siis külas siis, eks ole Uluotsa? Jah, siis oli... Millal see oli? Ma kui seda on siin ka kirjutatud, siis, siis, siis ei muutu seda kui... Mina keelutud siin edasi veel ja Tiifi valitsuse, see on juba Rootsi ajajärg. Valitsuse kirjalikust materjalist jäi minu kätte ainult riigiteataja nr. 1 44. aastast. See oli ka ainukene eksetar, mis pääses väljaspool raudeesriit. Selle eksetarja sai minult saadik Larete ülesandel atasee Linkost, kes sellele isiklikult Vaasa reaalkooli järele tuli. Alvis nädari tulitis. Jah. Kui mina koos teiste põgenikuga selles viie nädalist karantiini aega veetsin, sellest riigi teatest sai tehtud mitmed fotokoopiad, mis mitmele isikute käes laiali. See riigi teate, mis nii juhuslikult ja õnnekombel väljaspool raudeesrit, et sattus sai põhjuseks suurele ja inetkülle laimukampaaniale, kuhu ka mind sisse tõmmati. See oli ka tagapõhjaks, et tea, kas see jookseb nüüd sisse sinna. Paneme kinni vahepeal kõikki. Siin võiks lisada veel seda, et Vaasa reaalkooli karanteenis võiti meid seal kinni kuni 8. novembri 1944. Ja siis sai välja ja siis esimesel väljapääsimise päeval 8. novembri 1944 külastasin haiglas professor Uluotsa, kellele andsin omalt poolt täieliku raporti, mis sündis Eestis pärast tema lahkumist. Seal oli sel ajal professori külastamas tema abikaasa, poeg ja tüttar. Kõnelesin ka asjaoludest, mis põhjustasid Tiifile ette võtma muudatusi valitsuse koosseisus. Professor Uluots oli asjadest juba üldiselt teadlik ja teades, et Tiifil oli täieline õigus talitada tema nimel oma parema arusaamise järele ning olles lootuses, et ta paari nädali pärast võib juba haiglast tervene lahkuda pidi ka siis vastavad käskirjad, mis tema käes olid, muretsema. Kas ta seda tegi või ei, ei ole mul teada, sest see südamlik kokkusaamine, kus professor mind kaelustas, nähtud vaeva eest ja pisarad silmis, mind haiglast välja saatis, jäi mul viimaseks kohtumiseks Uluotsaga. Sest järgmisel päeval saadeti mind Stockholmist lõuna Rootsi möllesse, kus asus mu perekond ja sinna jäin kuni 45. aasta kevadeni, olles vahepeal ka ise raskesti haige. Professor Uluotsa tervis vastupida tema lootustele terveneda paari nädali jooksul muutus halvemaks, Mao Väht tegi oma töö ning ta suri 1944-45 aasta vahetusel, jättes tõenäoliselt lahendamata vajalikud riiklikud toimingud, mis põhjustasid lahkelised, tülisid, erisugusid tõlgitsemisi nende nimetud kontinuiteedi küsimuses. No, ja mis ta pidi siis, ta oleks pidanud uue peaministri nimetada? No kas ta oleks siis sama, jah võibolla tein, ma ei tea, mis ta oleks siis teinud, et ta, ega ta siis seda Tiifi otsusid nii kui nii ei oleks muutnud. Ei. Jah. No ja seda võib aina spekuleerida. Jaa, just jaa, mis ta siis ja siis, mis seal juhtus seda,
se läbi see protokoll, see jaanuari protokoll. Ja. Mis ma tahtsin võib-olla veel küsida. Demokraatlik klubi asutati siis 45 või 44? Ja see varsti peale meie, me 44 ei saanud vist asutada, sellepärast 44 oli peale laag, mis see pidi olema 45. Kas sina olid seal algus peale kaasas? Ma seda päris täpselt ei või, ma ei öelda, kas päris algusest peale, aga ma olin seal muidugi kaasas. Ja kaunis ja suurem. Kes selle initsiatiivi nii-öelda võttis, oli see? Ja. Meid oli omaaegselt, ütleme, selle viienda riigikogu ja asutava kogu liikmeid, kes nii-öelda selle veel selle demokraatliku Eesti ajajärgust oli, neid siia tulles oli ju väga palju. Seal oli ju nii palju see asunikude või ühinenud põllumeeste, mis ta nimi hiljem oli, selle grupist oli ju niisugust mehed nagu siin Pennu ja Sikkar ja Miller ja Maaker ja Lehtman ja Leps kuulusi veel sinna ja neid oli üsna mitmed, siis peale selle olid ju asutavu liikmed nagu Kõpp ja Lati ja Talmeister ja riigikogude liikmed ja neid oli siin kindlasti üks 30 ümber ja suurem osa. Need olid ikkagi siiski rohkem selle demokraatliku korra mõtteviisiga suurem osa ja need tahtsid nagu selles vaimus ja Grüütel oli ka ütleme esimese riigikogu ja asutavukogu liige ja metropoliit. Aleksander ja kõik neid oli, aga nüüd on nüüd ammu kõik surnud ja selle esimese vabariigi, nagu seda nimetab Marandi ja tõepoolel veel teised, mis kestis 34. aastat. Selle parlamendi liikmed siin Rootsis ei ole elusi peale minu mitte üht ainukest. Kõik on läinud. Võib-olla, et Eestis ehk on veel mõni, aga ma päris kindel ei ole ka selle peale. Nii et see, ja selle tõttu oli nagu, need hakkasid need rühmitused siin kohe ju koos käima ja tegema oma, et siin keskerakondasi oli olemas, need hakkasid oma gruppi tegema ja siis oli ju siin mitmed gruppisi tekisid uued, kui need liberaaldemokraadid. Võib-olla küsida, ajakiri Vaba Riiklad hakkas ilmuma ka 45. Ja. Kuidas oli sinu suhted või selle demokraatliku klubi suhted selle ajakirjaga või ei olnud seal üldse mingi? Sellega ei olnud, vaid see oli ühe rühma ajakiri, see oli see vabariiklik ühing, kui meile esimese asutaja oli Erik Laid. Ja see ühing töötab praegu edasi ja seal on üsna palju liikmed, seal jalakas ja eesotses päris võimalt. Seal oli Arvo Mägi ja Uus ja Horm ja Margit ja kõik ja selle Horm seal ei ole. Horm on liberaaldemokraatlikus ja Mark ja Hoppe, seal oli kaks. Aga nad kirjutasid selles ajakirjas? Nad võivad kirjutada küll selles ajakirjas. Seal on kaks niukst poliitikud, Eesti parteid restaureerisid ju endid ju siin uudesti. Hakkasid nagu koos käima ja arutama ja Pennu ja nii. Ja siis oli see, et tekisid uued ja rohkem niuke keskerakonna platformid seisvad ühikud ja need olid siis see liberaaldemokraatlik ühing, mis töötab täna päevani ja vaat seal olid siis Varma ja Mark, Heinrich Mark ja Horm ja Krepp ja need olid siis seal, aga siis teine oli Lait asutas selle vabariikliku ühiku ja see andis välja ajakirja vabariiklane. Ma vaatasin siin, just siin puhutas, Rei kirjutas 8. mail, siin ma arvan ühes kirjas, sitaat, et kogu demokraatlik klubi pole muud kui riigivõimu kontinuiteedi ja põhiseaduse vaidlematu autoriteedi mitte tunnustavate isiku oma käe peal ahetav ettevõtte, kui kommentaar selle, mis sa varem rääkid. Ja siis, aga siis ta kirjutab ka, et on siiski pinda, sondeerima hakatud siiski koostööks ja teatud väljavaates. Ja siis ta puhutab nüüd märgukiri, mis ennem seda sina koostasid andmeid 40. aasta materjali
kokumist märgu kirjaks, mä ainuke kirja, mis ainuke sinu kirja, mida olen näinud, mis oli saadud Mägile. Aga igal juhul, ta siin ühe... Mis pääs seal kirjutad siis? Aga sellest märgu, ma ei tea, kas on sama märgukiri. Igal juhul siis ta kirjutab siin, et kas ta märgukirja aktsioon sünnib meie seadusliku valitsuse, klammetes välisministri, see on tähendab, mõtleb siis Rei Jänast, teadmisel ja heaks kiitmisel. Nii et ta nagu tunneb ennast riivatud, et midagi juhtub väljaspool tema võimu kompetentsi muuseas. See oli rohkem, et ma nagu, me arutasime neid vahekorte, eks ole. Ja seda ta kirjutas 46, nii et temal oli nagu eelarvamest oli siis väga kõvad. Ja üks märgukiri läks Pariisi rahukonverentsile. Võt just, eks see... Sina oled Kalla kirjutanud. Jah, just. See on ju niimoodi, et eks see selle rahvusnõukogu ja poliitilise keskuse loomine saigi alguse just selle Pariisi rahukonverentsist, et hakati siin selle jaoks raha korjama ja märgukirja koostama ja üldse Eesti küsimus nagu üles võtma. Sealt nagu tekis just niisugune vajadus, et meil jaoks peaks olema niisugune mingisugune keskus, kes siis valvaks ja oma meil Eesti huvisi ja sealt arenes välja. Ja muidugi siis alguses ju see Rei oli nagu vaenuline, aga see tervise demokraatlik klubi läks ju rahvusnõukogusse üle. Ja sinna tuli siis veel Rei natukene oma rahvuslikud liitudega juurde, aga eks see rahvusnõukogu tuumaks jäi siiski ju see sama demokraatlik klubi ja samad rühmad seal. Seal olid väiksed variatsioonid ja seal ju, ja muidugi põllumiste kogu oli ju niisugune, kes suurem osa jäi minu arvamist järjel siiski selle rohkem puki ümber. Kas pukk kunagi ei olid veel selle rahvuskõlgus kaasas? Ei ole kunagi olnud, aga seal muidugi seal tõusis see küsimus üles, et võibolla tõmmata kõik kokku, aga siis tuli siis see suur NKVD asi tuli ju sinna vahele, mis siis otsiti välja kellegi poolt? Ma ei tea, kas see oli, kelle poolt see asi oli, seda ma olen raske öelda, kes selle initsiatiivi oma peale võttis, aga igates Rei oli selles asjas väga teadlik. Aga tema sellele nii-öelda alle ei kirjutud paperit tema sellele ei anda, aga ma tean, et need olid seal Sikkar, oli Laid, oli vist Eesik Mark oli, aga seal oli veel kaks nime olema, kes seal siis selle viis kokku. Jaa, viis. See on mul, see ärakiri on olemas mul ka kuskil kohas, aga nii kiiresti ei saa ma... Nüüd vaatan rohkem punktilisi küsimusi. Aga nüüd mul on ka üks küsimine, aga pane ennem kiinni. Jah. Pane see ennem kiinni. Meie otsi esimeste aastate algusest on mul kolm kirja Albert Maurerilt. Ja ma loen siit mõningad väljavõtted, nii nagu tema on seda kirja pannud. See on üks kirja, on kirjutatud 6. detsembril 1944, see on meie siia tuleb kui esimesel aastal. Ja ta ütleb muuses, enne söödeteljest ära sõitu käisin ühel päeval, see oli vist 26. novembril, Stockholmis, et külastada Reid ja peaasjalikult professor Ulu Otsa. Esimesed sain teada, et professori tervis on halb ja tema väljavaatud paranemisel lootusetud. Arst, kes Uluotsale operatsiooni teinud, teatanud Reile, et Uluots põeb vähja haigust, et see haigus olevad sedavalt kaugele arenenud, et operatsioon on võimata ja et kurv lõpp ei seisva täna kaugele. Käisin haiglas Uluotsa juures. Ta kannate hirmsaste valudal, mis hoogu teda piinavad. Nende vaheaegadel sain ka temaga rääkida. Olguki, et see kerge ei olnud, kuna ta lamab voodi kõrval 4-15 haigega. Uluotsa jutust selgus, et ta kannatab oma risti kõigist maha jäätuna ja ei tea midagi oma seisukorra lootusetusest. Nädalate kestel ei olevad teda keegi külastanud. Abikaasa olevad sunnitud elama Stockholmist eemalt ja peale 3-4 kirja, mis temale olin saatnud,
puutunud temal igasugune ühendus välismaailmaga. Ainult viimasel nädalal olevad Stockholmi inimesed teda külastama hakanud ja seda nimelt tema asetäitja küsimuse puhul, kuna tiipi kinnivõtmise puhul osutavad selle määramine vajalikult. Tegelikult on see vajadus tingitud vist uluotsa lootuseta seisukorrast. Ta nimetas ka kolme nime, keda temale selles ette pandud. Need olid Rei, Piiskop, see oli siis kõpsele, ja vist Mänd. Uluot soovis tungivalt Pukiga kokku saada, et temaga selles asjas nõu pidada. Pukile saatsin ka kohe kirja, kus olukorda kirjeldasin ja soovitasin tal tungivalt Stockholmi sõita. Koostasin Uluotsa soovil vastava käskirja teksti, kus nime ja kuupäeva koht täitmata jäid ja seda selleks, et ta need tühjad kohad täidab, kui on selles asjas kindla seisukoha võtnud. See kõik sündis haigla eeskojas väikese lauakese peal tuule tõmbekäes, seal liikuva rahva jutukõmine all. Haigete külastamise aeg oli lõppenud ja pidime seepärast sinna minna. Nii olid ju need lood Uluotsaga, kes meie rahva südames on see, kes ta on. See on lühike kirjeldus sellest, mida nägin ja kuulsin. Ei tahaks kirja teel sulle rohkem teatavatel põhjustel ütelda, kuid sooviksin sinuga lähemal ajal kokku saada, et üksik asjalikumalt terve olukorra üle läbi rääkida. Stockholmis saadud muljet järgi paistavad meie asjad mitte päris korras olevad. Meie inimeste vahekorrad ja üksteisega läbisaamine lasevad palju soovida. Pukilt ei ole vastust oma kirjale saanud. Kas ta on sama lojuks jäänud, kui oli üks vahe Eestis, ei tea. Ei tea ka, kas ta Stockholmi sõitis või lähemalt Uluotsale kirjutas. Uluots on ikka endiseks jäänud, ta võtab kõiki väga südamesse ja tahab enne otsustamist asja põhjalikult kaaluda inimestelt, kellelt loeb vajalikuks need arvamisi teada saada. Kuna ta oma seisukorra tõsidusest ei ole teadlik, võib kõik see kaasa tuua, et asi jääbki otsustamati ja see oleks juba väga halb. Oleks sul tänulik, kui sa mulle teateks, kas on teie laagris võimalik üheks magamiskohta leida. Mulle teatad, et rongiga sõiduplaani tõttu on võimata samal päeval tagasi sõita ja millal oleks minul sobi sõita, millal sa oled muudest kohustustest vaba. Tervitel sama uur. See tuli mõlle laagrisse. Ja nüüd on veel üks kiri. See on siis kirjutatud 3. jaanuaril 1945 ja siis enne Uluotsa surma. Ja tema ütleb, kahjuks ei ole mul läinud korda möllesse sõita, kuna minu poeg viimaste 3 nädal kestel on 2 korda haige olnud, viimane kord komplikatsioonidega kõrvapõletik. Olin lapsepõete osas, kui naine peab tööl käima. Nüüd on parem ja tuleval nädalal oleks vabam, kuid sain Stockholmi sõiduks loa, mis on kehtiv 15. jaanuari ja pean vist seda ära kasutama. Arvan, siit välja sõites 8. või 9. jaanuaril ja kahjuks tuleb vist sinuga kokku saamine edasi lükata edasvidise peale. Sellest on äärmiselt kahju, kun on väga huvitav, et sinult kuulda saada sündmuste käigust Eestist pärast minu sealt lahkumist ja ka mõtled vahetada meie aktuaalselt ja tuleviku küsimust üle. Kuna meie kokku saamine edasi lükkub, siis ühte küsimust tahaksin puudutada selles kirjas. See on nimelt kontinuiteedi küsimus. Asi minuga ei ole nii, nagu sinu arvamine paistab olevat. Riigi teata ilmumisega Eestis on minu arvamise järele käskirju minu suhtes paremal juhtumil väga vaieldavaks muutunud. Vaat seda me puudutasime ka. See Maureri käskiri. See oli see 21. aprilli. Vaieldavaks muutunud ja see oleks halb. Selleks juhuks muidugi, kui Uluots ei peaks uut käskirja koostama. Kas ta seda on teinud, ei ole minule teada, kuid Pukk, kes 3-4 nädalist Stockholmis temaga kokku sai, kirjutas minule, et Uluotsa seisukohal olevat see asi varajane ja ta näib püsivad sel seisukohal kalju kindlalt mitte teades tõelist tervislikku seisukorda. Mina olen oma elus poliitilisest tegevusest eemale hoidnud ja seda tahaksin teha ka edaspidi. Mis minu viimasel ajal on sellest osa võtma pannud, on lihasse ja luusse tunginud oma peale võetud kohuste täitmise kohustuse tunne. Ühel vanal advokaadil, kes peale ka 20 aasta kestel sel teemal kolleegide üle kohut mõistud, ei saa see teisiti olla. See kohust
see võtmine algas riigi nõukogusse ja selle juhatuse valimisega ja lõppes aprillikuu Uluotsa käskidega. Kuid olukord, millesse võin sattuda, on peamiselt öeldes väga ebameeldiv. Kujuta nüüd enesele ette olukorda, mis tekiks pärast Uluotsa kustumist, kui midagi peale 44. Aasta aprillikuu käskirju minu ja Tiifi kohta Uluots ei ole järele jätnud. Minu äranägemis järele selle käskirja ära kasutamine, mis siiski oleks tähtis kontinuiteedi alalhoidmise huvides, võiks seista vaid selles, et üldsuse seisukohtadega arvestades delegeeriks uue aktiga ülesannete täitmise edasi kõigile vastuvõetavale isikule, et seega saaks ära hoitud tülid, lahkeelid ja kõik muu sarnane, mis võib tekkida ühe vaieldava akti ümber. Kuid kes esindavad meil siin ja eriti Eesti koduma suhtes seda üldsust ja kes oleks see kõigile vastuvõetav inimene? Ma võin eksida, kuid minu praeguse arusaamisel ei ole meil sarnase autoriteediga inimest, kes ilma õigusliku aluseta, mis seda autoriteeti puudumist suurel määral asendab, võiks kõiki kodumaal ja siin tema suhtes ühe mitsi alla viia. Et seda minu otse võimatusse seisukorda sattumist ära hoida, kavatsedki sõita Stockholmi, et veel kord katseda Uluotsa nii kaugele viia ja ta teeks, mis vajalik. Kuidas on lood Tiifiga? Kas ta enamlaste kätte sattunud või on siiski võimalik, et ta võib veel Eestist välja pääseda? Kui viimane võimalus siiski olemas, siis oleks asjad kõige paremas seisukorras ja seda ka veel selles mõttes, et Tiif oli mees, kelle suhtes minu austus igatahes ikka enam tõusis, mida rohkem teda nägin Eestis viimasel ajal tegutsevas ja teda tundma õppisin. Oleks hea, kui sa eriti selle võimaluse kohta jõuaks minule veel enne minu Stockholmi sõitu kirjutada. Teine küsimus, veel üle tahtsis ja kui mõtted vahetada, on see, et suur osa meil inimesi ei suuda end lahti raputada mineviku küüsist ja kas selles minevikus sisse juurdunud kalduvusest võtta asju, kui mitte just isiklikust, siis nende organisatsioonide igasuguses mõttes seisukohtades, kuhu nad varem kuulusid. Neil meie inimestel on senini isegi alal hoidnud tung jätkata meie asja mingisugusest aastate eest olnud eilsest tuleviku homsel. Just nagu vahepeal ei oleks midagi erilist juhtunud. Nad unustavad ära, et Eesti on üle elanud ühe kohutava dimensiooniga katastroofi, mis võrreldav on võib-olla olukorraga, mis oli Põhjasõja tulemuse, kus juures on praegu veel raske ette näha selle katastroofi lõpliku ulatust, kuhu kõlbavad inimesed, kes seda unustades nägelevad küsimuste ja muistsete tülide üle, millede koht on ajalugu polikambris, kui meie kord peaksime Eestisse tagasi jõudma. Kas selle eel või isegi veel kord sõjarull üle meie koduma liikuma, mis meie seal eest leiada. Purustatud linnad, hävitatud majanduse, inimesed lageda ja poollageda maa, mis on kõik minevikust iga ühe meist maailmavaatelisest huvidest tingitud vahekorrad, küsimused ja seisukohad nende probleemide kõrval, mis siis tulevad lahendamisele. Arvad maandi. Selles seisukohast on asi siin väga kurb. Ma võib olla liialt, kui teatud, et minule jõudnud ei ole hea. Minul on hakanud selle tagajärgi maad võtma arvamus, kas ei peaks see generatsioon, kes ei ole meie minevikuga sedavõrd seotud, kui see põld, kes varem võimu ümber oli, esile tulema ja suuremal määral, kui kunagi varem olnud osa võtma meie tuleviku eest võitlevatest, kui ka tuleviku Eestist võitlevatest, kui ka ehitavast tippudest. See oleks teine küsimus, millega tahtsin siia kui mõtted vahetada. On veel rida küsimus, kuid kes seda jõuab kirjutada. Maurer on sündinud Tallinnas 1888, lõpetas Tallinna Nikolai Gümnaasiumi, Peterburi ülikooli õigusteaduskonna 1912, oli adukat Tallinnas ja vabariigi... 1888. Vabariigi algaastal
oli prokurör valiti esimese riigikogusse põllumaste kogude rühma. Õigusseaduste seltsi esimees ja alates 26 advokatuuri nõukogu esimees kuni vabariigi lõpuni. Alates 1928 riigi nõukogu abi esimees suuri Stockholmist 1954. Selle kommentaari oli ma ise juurde pannud. No ja, et see nii oli tema asi, tal on üks kiri veel, aga see on see kõige esimene kiri, kes ei ütle seda valitsus ja kontinuut. Teedi kohta eriti midagi. Linda Armusta kohta teha seda Pätsi tegevus või Pätsi, mitte Pätsi, vaid seda mentaliteeti, mis siiski lõpu ajajärgul teatud tõusiklikult kippus maa võtma selle ma siin Armusta peale. Ma võtsin, see on huvitav oli kuulda, et ta siin toob esile selle 21. aprilli käskirja, just, kuna hiljem ta kirjutab ajalehes, et sell oli ainult ajalooline tähtsus. Ise ta kirjutab. No ja ta leiab võibolla, et see uue valitsuse määramine ja see võttis sellelt nagu... See nagu ta siin ütlebki, et see selle vaieldavaks. Just, et ta määrati, kui valitsus loodi ja juba tiif, juba siis selle valitsusi juhiks määrati, siis mis osa temal siis seal oli? Toime küsida Pukk ja Maurel, kus nemad olid või mis seos neil oli? Siis nii ütleme 18-20. September 44 olid nemad kaasas veel kuski või on nad üldse sealt kandiski? Tähendab, kui rahvuskomitee ja valitsuse koosolek oli. Nemad olid juba... Maurer tuli, võibolla see esimeses kirjas, et ta ütlebki, tema tuli ka päri, ta oli juba siis oli valitsus, kui valitsus Eestis tegutses, siis ta oli juba Eestist lahkunud. Aha. Umbes samal ajal või võibolla päev või kuidagi varem või kui Uluotski tuli ära. Ja Pukk tuli, on minu teada tuli sealt Eestis põgenes Saarema kaudu. Ta oli vist lõpupäevad oli Saaremal ja Saaremalt sai... Ja seda mulle kuskelt mängi. Ja sai üle tulla, aga millal täpselt seda ma ka täpselt ei tea. Ja Grüntal? Grüntal oli ka varem siia tulnud juba. Kuidas see Grüntal siia tuli, kui ma seda kuulnud olen, aga ma olen unustanud selle ära, kas ta Suome kaudu tuli või aga ta oli ikka varem juba siin. Natukene varem, aga mitte parem, eks tegi viimasel aastal. Juba olnud see koalitsiooni valitsuseks ja sellega läks see demokraatlikule teele. Ja sellepärast nendes ringkondades see valitsus, nendes ringkondades, kes nagu olid väga selle viimase vabariigi poolt ja mõte, see nendele hästi ei meeldinud, et mis ärakonnad ja neid pole tarvis üks kõik ja nii. Ja see muidugi põhjustas seda võitlust, aga see oli see just selle rahvuskomitee mõju Uluotsa peale, et see niimoodi välja kukkus. Nüüd areng oli sinna poole minemas. Ja areng oleks sinna poole minemas, et kui see oleks olnud siis tekkinud jälle midagi, siis see oleks siiki tulnud juba nii puhtal kujul ikka demokraatlik valitsus. Seda rõhutas see just ja rahvuskomitee tugevast. Ja seda liini ajas nüüd ju ajas rahvusnõukogu. Ja edasi rahvusnõukogu on ju nüüd ka ju nõrgaks jäänud, seal on ju ka jäänud, tema oli siiski alguses need inimesed. Ja see valitsuse side ei lõpetad ära 54, alguses oli nii, et pidi olema presiidiumi riigvalitsuse liikmed, aga see kaotati ära. Ja see pärast kaotus juba siis ära ja seda enam polnud ja inimesed surid ära ja muidugi nüüd seal püru ja töötab inimesi seal on, aga ega tal ei ole minu meelest seda kaalu ei ole ja tema ümber ei võidelda ka enam midagi. Aga mul on ka tunne, et kõik need isikud, kes veel olid poliitilises või nüüda riigi võimuteenis või valitsuse oleks seotud, need on kõik nüüd ära kadunud. Ei ole enam midagi. Kõik saadikud on läinud ja siis
nyt on nagu teise joone peal see. Ja just ja. Ei ole enam sama autoriteet. No ja nyt ütleme see noorem generatsioon, kes on ka üldesse kasvanud praegu ja ka üks osa tunneb ju ühiskondlikute küsimuste vastu ka huvi ja nii. Need on oma ametikohustustega, ei ole aega istuda õhtati tulle käia seal koosolekud. Eestlaste koosolekud on ju väga pikad ja pikad sõnavõtud. Ja see on. Aga siis veel kuidagi moodi esimestel aastatel olid need olid inimesed, olid ju need poliitikategelised meil ju. Kas siis olid nad arhiivtöölised või olid nad midagi käsitööd tegid või midagi. Siis nad olid siiski vabamad, kui nad ütleme siin noored. See on võimalik, aga võib-olla oli ka see tahtmine suurem. Tahtmine muidugi oli palju suurem. Sellepärast, et kui nii pikad lugeja kirjad ja sõnavad, mis nendest küsimusest on ajal kirjutud, pooled lehed täis peaga, siis see peab olema mingisugune jõud seal taga, mis sunnib niimoodi kirjutama ja minu mõelest need lõputud vaidused, mis tolla on moes, vastuse peale, ei saa nagu seda viimast korda. Ja kuus on ütkama, et mäletan ju rahvusnõukogus, ma ju käsin olin ju tööl, olin domeenvärkidesse riigiaastus, oli tegi 4-5 tööl, aga siis õhtused koosolekud, oli rahvusnõukogu koosolekud, need olid siis hakkasid, kes 7 ja siis läksid ju uus tagasi sinna ja need kestsid ikka 11-12. Ja olid ju mõned inimesed seal, kes olid nagu vabamad ja said hommikul nii vana tööle minna, temal oli aega küll, võttis pikalt sõna ütlema, nagu vana professor Poogum oli saa. Tema hakkas nii põhjalikult kõiki asju seletama ja koosoleku peal ja kui keegi katsus takistada, siis ta läks tigedaks, ta ei lase mind rääkida. Et mis ma siia tulen, kui ei lase rääkida, aga ta ei mõtle seda, et teist inimesed tahavad juba magama minna. Tema ja siin riigikohtunik on vennad või? Ei ole, ei ole. Ei, nad pole üldse sugulased olid. Ja seal oli teinud rida neid teisi ka oli, siis hakkas maalutama ja selgeta asjade kallal kohe sisse juhatused ja lõpusõnad ja kõik niimoodi ja kuule ja istu. See oli juht väga raske. Toime küsida sina, kui nad oled nii-öelda, ütleme Eesti Vabariigi ajalu keskel on, siis kui sa seal nende sündmuste sees olid, eks ole? Kas sul oli, siis võib-olla oli nii palju tegemist, et muud palju mõtled, kas oli mingisugune tunne, et see oli üks ajalooline missioon, mida just siis, millega tegeles. Ma võtlen just need septembri päevad näiteks. Ära tulid juba sealt. Enne seda, kui need koosolekud olid kõik, et kas oli midagi, nagu ma kujutan ette, võis olla 1918, kui riik veel kujutati, et siin astud samme, mida ei tea, mis tulemused on, aga et see oli nagu, kas oli nagu mingisugune ajalooline? Jah, ma olin üks tunne, et ei ole, vaata kui sa oled ühe liikumise sisse sattunud, ega sa siis seda ei küsi, sa pead nii talitama nagu olukorrad ette näevad. Aga mingi jõud ju nagu sundis. Mingisugune jõud, nii kui kuidas mina sinna rahvuskomiteesse sattusin, ega ma pole sinna kutsunud, aga siis olid meie selle erakonna inimesed, kellega siis kokku puuduti nii palju kui seal saadi, oli sellega nõus, et tuleb üks niuke keskus luua ja siis oli otsustatud, et Sikkar ja mina lähme selle organisatsiooni esindajatena sinna. Asunike poolt. Jah, asunike poolt. Ja kui sa olid juba siis sinna sisse läinud, no siis oli vaatav kaks koosolekut sai peetud, et tuleb üks niuke asi luua ja mis sellest välja tuleb, üks seda siis näeb ja aga et mingisugune niuke poliitiline keskus on ikkagi tarvilik, et sõda hakkab lõpuli jõudma, et meil peab siin ju midagi siis olema, mis siis seisukohta võtab ja nii. Ja siis sa olid ju varsti olid see taga võtsitama. Aga kus sa siis veel pidid minema? Sul oli võimalik vangimajasse minna või siis selles ühises gruppis edasi arendada.
Soome põgeneme, midagi niisugust ei ole. Katsusime alguses põgeneda, see õnnes, ebaõnnestus, kahel korral ei tulnud välja. Algus oli muidugi see tunne, et mis asja me siin saame teha, et tuleb katsuda välja saada, see on õige asi. Aga pärast harjub inimene, harjub ära selle olukorraga ja juba, et saab ka nii teha, oli võimalik ju teha, et tekis selle järel, tekis see manifest, mis ta siis oli üleskutse, et selle välja anda, tekis juba side Soomega ja seal Rootsi inimestega ja kontakt ja arutamine ja niimoodi see asi läks. Ja ma ei tea, et muidugi teatud määral nagu kohusetunne ka oli, et sa olid olnud poliitik ja sa olid olnud rahvasaadik, ega sa ei saanud nii päris ütelda, et ma nüüd ei tee seda, et kes see siis teeb seda. Ja ma ei oska seda ütelda, kas mingisugust erilise ambitsioone seal selles olukorras ei saanud ju olla, mis seal. Kui sa praegu edasi vaataksid, eks ole, kõigest sellest lähtuksid annad nii puht tundeseisukast, leiad, et sa peab uskuma, no ma isik juhu, peab uskuma tuleviku peale Eesti osas või ütleme, et oled sa kuidagi käega läheb. Ei, seda mina mitte ei ole, seda mina muidugi, ma ei saagi seda olla sellepärast, et ma pean ju, ega ma pole mõned muutuvad rootsaseks või ameeriklaseks ja niimoodi. No mina pole muutunud, ma ei puudugi rootsasega siin peaaegu kokku, aga Arvo poes ja siin kukub liigud ainult Eestis ja ma ei ole jäänud nagu eestlaseks. Ja nii kaua kui siiski Eesti rahvas Eestimaal ei ole mitte maha tampitud, siis on ikkagi see arvamine, et sa tahad, et sul ka üks mingisugune maa või iseseisev on. Aga ma ei ütle seda mitte, et ma nüüd olen 100% kindel, et nii kui Eesti nüüd vabaks saab, et ma läheksin nüüd sinna või niimoodi. Või teine olukord seal tekis, et ma nüüd hinge eest tahaksin Eestisse minna. Ma isegi kahtlen selle juurde, et mis ma seal tegema hakkan, ma näin. Aga sa nagu usud, et üks riiklik areng on ikka veel oleks nagu mõeldav või vajalik või tundeliselt vajalik. Muidugi iga rahvas, mis tema see kõrgem püüa on, see on ju riiklik iseseisus ja miks see mitte eestlastel ei ole. Eestlastel on muidugi see nõrkus, et meid on väga vähe, aga ja ta on nüüd ju kohutavalt ju rikutud, see inimene Eestis on ja niivõrd kohutavalt rikutud, aga ma mõtlen, et seal tuleb ikkagi inimesi, kes on võimelised midagi korraldama ja kui siin selles väikeses maastaabis, nagu meie siin väljas elame, on võimalik siin festivalid ja estud ja korraldada, siis on ju veel siiski inimesi, kes suudavad ühiskondliku asja korraldada ja miks seal ei korralda. Ma ei oska näpuga näidata, kes see tuleb, aga ma mõtlen, et seda loomuliku elu jõudu temal veel on. See on ju haritud rahvas, ta ei ole ju kirja oskamata ja ülikoolis õppivad ja küll on ühesuunaliselt ja kõik, aga ta oli vanasti Vene ajal ka ühesuunaline. Et ma seda küsin, see on natuke sellepärast, et metrooraamides on väga palju toonitud peamist rahvarengud, eks ole rahva küsimus, aga see riigi küsimus, see on suhteliselt kõrvaline. Ja seda on isegi võibolla minu mõelest natuke tagasi hoitud või nagu, jah, see on kindlasti vaikival ajastul oma teenet ja nii edasi. See on ka üks põhjus, miks pärast ma natuke ka leidsin, et see aine sobib natuke tasakaalu osas sinna, et need 20 aastat on olulised, eks ole. Nüüd vaatakse, võibolla see on ka üks viis nagu ma olen mingisugust teist ust leidnud, et seda nagu pikas perspektiivis vaadata. Sellepärast ma mõtlesin natuke just selle riikliku küsimuse vaja. Ma ütlen seda, et ega keegi ju konkreetselt ei näe, et seda homme üle homme või aastagi pärast, et iseseisus tuleb. Aga seda tahta võib ikka rohkem tahta ja kui sa saad selle vähem midagi kätte saad, on ju parem, kui sa loobud sellest peamisest kõrgsihist. Ja just ära mõtlen, aga mul on see tunne jäänud, et noored võibolla
No, ma küsin, kas nad enam tahavad tähendab, või kas nad nii-öelda, nad võib-olla nagu see tunde joonu kuskile tahavad enam. Ka nende hulgas, kes nii-öelda mõtlevad konstruktiivselt. Kas see ei tee noored, mis siin väljas on või mis siis? Ja ma mõtlen näiteks nagu Jaak või selles vaatud, et kas tema on primaarne isesisel küsimus või rahvus küsimus. Ma arvan, et Jaagul on nüüd mõtlikku primaarne on rahvuse küsimus. Ja seda ma ka arvan. Jutust ja olen teman aru saanud ja niimoodi. Ja üks osa on ju niimoodi, kes nõuavad, ütleme, ja räägivad on nüüd satelliitsust ja kõik. Ja ma olen ka sest ka mõelnud. Ja seda räägid. Muidugi satelliitsus on parem kui praegu, aga miks ma ei küsi siis seda, mis see kõige parem on ja kui selle vahepeal poole peale seisma jääb, no las ta jääb siis, aga miks ma sellest täisi innast siis pean kohe loobuma, seda mõtlen mina. Et kuigi jah, et kuda moodi, mis moodi, ega me ei saa Venemaga sõtta astuda, aga tõsi ta võib ikka. Venemal võib revolutsioon ka tulla. Ja võib kõik tulla, aga siin. Selle lühikese elu jooksul, nagu mina olen elanud, kuigi see nii väga lühike polegi, ma olen näinud ju tsaarivalitsust veel ja mäletan esimest ilmasõda. Ma mäletan, läksin Tallinna kooli 17. aasta revolutsiooni ajal. Ma mäletan seda, kui enamlaste valitsus oli Tallinnas. Ma mäletan esimest Saksa okkupatsiooni, kui siis see tuli. Seckendorf tuli oma käskirjadega. Ma mäletan seda, kui sakslist lahkusid ja algas vabadussõda. Meil vabadussõjast ma ei ole osa võtnud, aga ma olin 11 aastane ja väga hästi mäletan seda või 12 aastane, mis ma siis olin. Ja siis ütleme see iseseisvus aeg ja kõik need Kerenski ajad ja kõik need muutusid ju minu päris noores põlves seal. Mitu režiimi, kõik tulid nii kindlalt ja ütleme Eesti Vabariik ja Eesti Vabariigi lõpp ütleme 37, 38, kui oli ütleme nii, oli kõik uskusid, et see ütleme see režiim ja nüüd see kesta pidevu kaua ja kõik oli jumale kiinni. Majandaksid jääks. Ja kõik majandus hakkas paranema ja kõik nii. Midagi see oli pari päevaga läbi, tulid siis venelased tulid sisse. Siit see oli, see arvati ja suur Venema võtab selle meie asja ära. Ega siis sealt seppä enam pääs ei ole. Aga aasta pärast olid põgenesid üle pea kaela, tulid sakslased, olid need seal siis 41-42 oli Saksamaa niivõrd võidukas, võttis poole maailma juba ära, kes seda uskus, et 3-4 aasta pärast see kõik kaob ja Hitler sureb kui rott seal kuskil punkris. Ja seda ei osa 41-42, kui keegi oleks seda öeldud, et oleks öeldud see inimene rumal. Vaata, nii palju on muutunud maailmas. Nüüd on viimases otsas on jäänud nagu pidama. Aga meie keegi 1913 näituseks ei võinud arvata seda, et vägev saari riik ja saari raha ja kõik, mis see oli, et see 3-4 aasta pärast, et sellest ei ole mitte midagi jääl. Keegi seda ette ei näinud, kõige targemalt pead ei näinud seda ette, aga ometi juhtus. Nii et seda veel ei või mitte ütelda, et see aasta 2-3 pärast, et midagi maailmas jälle juhtub. Usud sa siis, kuna sa oled poliitika inimese näinud ja sellega tegelenud, et kas eestlastel on üldse inimesi, kui niisugune olukord tekiks, kes oleksid võimelised siis nagu 18 midagi tegema hakata. Arvestades selle kasvatusega, mis need generatsioonid Eestis on saanud ja arvestades selle arenguga, mis väljaspool on siis. Ma mõtlen, et ehk siiski on, et muidugi Eesti administratsioon, iseseisvuse administratsioon sai ju palju tuge saari Venemalt. Need inimest olid ju Peterburi ülikoolides ja Moskva ülikoolides, need olid head ülikoolid ja nad olid väga palju Vene administratsioonis ametis ka. Rahandus ja asjad ja kõik niisugust asjad. Ja need tulid üle Eestisse ja see asi hakkas ju minema ja läks ju kenasti päris. Ja praegu ütleme see välis eestlaskond
on vist väga vähe küll välismaistes administratsioonis sees. On ju arstisi on siin palju ja insineerisi on palju, aga ega administraatorisi siit ei ole vist palju anda. Tehnilist jõudu ja arstiabi ja seda võib anda. Ja siis on küsimus, kuidas on need, kes praegu Eestis? Vaata, seda mina ei tea. Ma ei oska seda olukorda öelda ja kas see on. Aga ma mõtlen... Arvatas, et kasvab inimesi. Jah, muidugi elu kasvatab ise inimesed ja muutuvad. Ja. Ma kuulesin, see, no, mis ta nimelt, soldaatu tuli ju ja pidas ettekande. Selle ma mängisin ka niimoodi sisse, siis ta rääkis sellest liikumist ja kuidas nemad siis saatsid selle kirja Liitunud Rahvaste Organisatsiooni peasekretärile. Ja siis ja tema on sünni sama aastu kui mina. Ja kuidas nemad hakkasid seda Eestis üles ehitama. Siis ma muidugi mõtlesin seda, et see oli siiski see generatsioon, kes oli nii-öelda sündinud vabariigi ajal, kes on sõda näinud. Ja nüüd on nemad ka juba 50 aastased ja need, kes peale seda sündinud, need siis peavad nii-öelda leppima raamatu tarkusega või mis vanemad on rääkinud. No muidugi, ega kui see peaks tekkima mingisugune iseseisvus taoline asi, ega see täpselt enam niimoodi ei tule nagu taoline, ei saagi tulla, kõik asi muutub, pole ju enam seda sorti riietust inimestel seljas ja ma riietuse kohta teen vahetavale märkuse, et noorema generatsiooni ja vanema generatsiooni välimuse ja riietuse vahel ei ole vist kunagi nii suurt kontrasti olnud kui praegu, kui ma sõidan siit tunnel paanaga, vaatad noored inimesed, kuidas see instal on jalas ja lagund ka on ja igal lagund ja niimoodi, kõda sa palju näed, ega niust vahekorda ei ole kunagi olnud. Minu moodi viides seda inimest palju pole siin meie tunnel panade peal. Aga eks see käib, mood käib ka niimoodi. Mood käib küll, aga ta ei ole, see mood ei ole kunagi nii erinev olnud kui praegu. Ta on vanema inimesi. Mõtlemine on ka erinevaks läinud. Jah, mõtlemine on muidugi ka erinevaks läinud. See vahe on väga suur praegu. Aitäh! Tõsi! Veel Eesti atraktiivi oma. Ja need lisamääritused, need viitavad tolele kahele järgnevale sõnale, identsus ja ideoloogia. Sõna identsusega ka esile kuidarutamist. Räägime rahvuslikust identsusest, numbes nagu oleks näinud isiklik identsus. No just, inimene võib muuta oma rahvuslikku identsust oma elu jooksul, aga säilitada siiski oma identsuse ilma Laabani või Kreeli Toina või kellegi tahta. Inimene võib näiteks muuta ka oma poliitilist veendumust. Parteid, mitte parteid, aga ka oma väärtusid ja järgi ka. Mida mõeldakse siis? Seda räägitakse rahvuslikust identsusest. Seda, et püütakse sellega rahvuse omamist, teadavad rahvusesse kuulumist, väärtustada. Anna talle kõrgem hinna, kõrgem taastus teiste väärtuste hulga. On rahvaid, kelle juures liitsi. Endast mõistetab, vaadeelud, ja ideoloogias nagu on neid veel mitu tükki, nii et neid häid ja õised asju kohe terve rohku. Aga on see tulevad võeti Marxist. Ja seal mõeldakse ideoloogia all teatud ideoloogia. Ja seal tema eriti hea meele ideoloogias on rääkida. See on mitmesuguste sisude sisse valamine sellest asjast, mille nimi näiteks tuo rahvuslik ja sotsialism tuli ametlikuks ideoloogiaks 1930. aastatel
ja seda mitte ainult ei propageerinud Isamaa Liit ja uus Eesti ja Varamu ja mis tolle Isamaa Liidu organid olid. Töö eestluse ideoloogia lindest rakendame või nii. Töö kui niisugune kui abstraktsioon, eestlus kui niisugune kui abstraktsioon, need muutsid kõike haarvase. Vahel just ebamääraselt ei kellegi maale jõlkumad, kus mõnedel meie seas veel küllaltki konkreetseid mälestusi on, oleks kätte saada. Sellest on vajab juttu, seda on kohe üha uuesti korrata, kõige aasta ajalust. Ja peame öelda, et kogu käes on juba sajandi ajalust. Kui võrreldan selle materjali, mida me teeme rootlaste ajaloo kaardi, ajaloo atlasel haitavad. Kes on teinud, on ehk lukenud samme romaani. Vot, vanapagan on rahvalugud. Rahvalugudet on vanapagan kooli lugevikkudes esile pannud valik kaalatsi juttude. Ja see valik on alati ühte sorti. Nimelt tema on need süütumad, kriukad ja vembud. Need tuuaks ära, aga kui see jutt päeva lõpupoole, vana vagan annab talle käsu, kui sulla selle kavalat tehda selle, aga täki peal, hambe vaadavata. Kavalat lööb kiliga kõik hambed suust välja, vana vagan lasse ja viskab need välised hambed varna. Kertule, kui kõnega annab kõnelda, siis teiega kõnega annab saada saada. Seile on need vana vagan eriti ei söa, mis on need vanavarandu lood kokku korjanud ja on oma sellele publikatsioonilega andnud eestõna. Kiinne. Kavalant on need, kes on juba saanud lihvi kavaluses. Ja seda võtme just öelda kahte sorti. Eestuse luhtel kogu oma nõud, küüned ja hambad tööle panna. Liivuse kaudu, ja destruktiivuse kaudu, mis pöörd. Kaks probleemi on rahvad, kõik need rahvad, kes olgu näiteks Ladina-Ameerikas ja Aafrikas, kaades, kes on kolorealismi, talud, surve, intensiivsus, muutus, et see on oma moodi saavutus olla täitanud oma eestluse rahvusgrupina, tähendab oma aga koos Lätiga, kätsetes võib natukene ees, senastis tasemel, ehkki demokraatia oli Lätis natukene raskemat nii maha jäänud. Ja näiteks põlluharvise meetodites hoopis rängemalt laiutasi. Ehkki looduslikud ressursid. Kaks suguharud rahvaste rändamise ajal. Meil olid maalinnad paljud sarnasega ja meie relvastus oli ka umbes rändamise aja saadavalt tasemel. Rahvusõitluse kestel me õppisime kiiruga, sest kui ma arvan. Kiir on hädaohus. Nii Eesti venetamise läbi kui siin väljastu Eesti maapool. On väljastu, et pagulas grupp see ei ole nii tähtis, ja teetud väljas kui Eestit. Sellepärast, et meid on ju palju vähem kui Eesti rahvat. Eesti keel
Ma ei võtagi midagi muud. Aga ikkagi põhjal rahvustad. No aga see ütlesid, kui see tuli. Ei, no see kohati jah, et seda saab seletada, aga ma sellest, et temaga just nõus, oleks nõus. Aga millega ma ei ole taga nõus, on, et, ka, et anglosaksid Põhja-Ameerikas paremad on. Need on sama, sama hirmsad kui mitte hirmsamad. No jah, aga ega ta ei öelnud, et nad on paremad ka. Ei, no tema, tema ära impliseeris teda. Tema, tema ja ikka nagu vihjas kogu aeg, et me võik olla rohkem nagu kanadlased. Ja. Aga nad... Mis seal kanadlastega siis? Võrrelda. Ei olnud selle vastu, et keegi Eestis külastas ülekaalukad, kes vastu olid tagurlikud poliitilised juhid ühiskonnas, kes siis presenteerivad rääkida rahva nimed, ilma et kellegilt fakte on. Aga ei olnud vastu ja see on see, ütleme, see on see element ühiskonnas, kes oleks olnud kõige rohkem ju vastu. Tagurlikud poliitilised juhid on neid märkatakse kõige rohkem ka. Aga on ikka ühiseid jooni ka. Aga see on võib-olla ka teatud mõttes meie endisi. Ja see ei ole mitte ainult eestlaste juures niimoodi. Lastakse teisi kõneleda enda ju. Suuremad on vaid. No aga see on normaalne ühiskond, siis nähen. Näiteks Austraalias on see kohta. See on veel hirmsam. Ja teiseks on ju 20. sajandi üks suurimatest probleemid.